Hai guys, welcome back to YouTube channel today. Sekarang aku mau buat original slime dan contohnya ini contohnya dia tuh bagus banget. Dia juga stretchy dan not sticky. Kan? And ini aku nggak buat ya guys. Ada dua temanku yang mau buat slime ini karena nggak pernah sama sekali nggak pernah buat original slime atau slime. Oke, dan kita panggil yuk. Ayo sini. Oke, si hai dong, si hai. Hai. Ini namanya siapa? Aku namanya Angel. Dan aku Nindya. Dan dia berdua mau buat original slime-nya. Ini dia yang paling besar. Ini slime yang paling besar Dan paling bagus. dan paling bagus bagi saya. Gak tahu kalau bagi kamu? Ya juga bagus. Oke, dan sekarang kita mulai. Mana slime-nya? Mana tempatnya? Tempat ini. Aku besar, Aku kecil. Ini tempat saya. Nah, sendok. Ini loh tempat. Alat-alatnya Ini ada sendok, ada mangkok, dan juga Terus, yang buat slime. ada bahan-bahannya juga. Ada body lotion, ada sabun cair, ada air, ada shampoo lifebuoy. Terus mau pakai shampoo apa? Ada pewarna biru, ada warna hijau neon, sama baby oil Jika lengket. Dan lem povinal. Oke, and kita mulai. Bahan satu lagi ada slime activator. Aku buatnya dari boraks ya guys. Pertama, Kita buat lem untuk lem. lem povinal. Kakak, ayo ya. Oke, Dah. sekarang waktunya punya aku. Iya. Oh no, sudah. Oke, cukup. Sekarang kita masukkan apa lagi? Air. Air secukupnya aja. Oke. Wes mari. Oke, selesai. Kita udah masukkan air. Dan kita Sekarang kita udek dengan rata. aduk. Oke, selanjutnya masukkan. Sudah rata. Sekarang masukkan body lotion. Mana aku ambil aja. Sini, kelak. Kaget aku, Ri. Ngerti ya? Kita aduk lagi sampai lagi. rata. Lihat tendang. Ini dia jadinya. Masukkan shampoo lifebuoy. Masukkan shampoo lifebuoy. Aku rekomend banget pakai shampoo lifebuoy karena warna itu dia tuh lebih kental daripada shampoo lainnya. Gak secukupnya. Secukupnya saja. Jadi gini ya. Oke, kita aduk lagi sampai rata. Lalu next time. Kalian pakai itu enggak? Pewarna enggak? Aku mau pakai warna aja deh, warna hijaunya. Ini dua-duanya ya. Ya Aku pakai mau dua. Lalu masukkan Waduh. sabun cair. Sabun cair dulu. Oke, kita masukkan bahan-bahannya semua. Jangan diudek dulu sebelum semuanya. Terus Shampoo. saya adukan dulu. Oke, diaduk dulu ternyata. Benar dari dulu ya. Oke. Kakak Iwana. Mantap kok mau. Iya, Cik apik, Cak. Udah
cukup Aku mau. warnanya kayak gini. Terserah kalian mau warna apa. Ini teman saya warnanya agak biru-biru kehijauan ya. Toska. Sekarang kita masukkan Slime activator. Oke. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kita masukkan secukupnya saja. Pokoknya bisa jadi seperti ini. Oke. Lihat ini. Tuh. Secukupnya. Boleh Secukupnya. pakai Nanti kalau Mas misalnya sudah jadi tapi masih lengket, kita tambahkan baby oil. baby oil. Oke. Next. Sudah selesai. Oh, ternyata udah selesai. Ukuran deh. Ini loh cara ngaduk ben rata. Ini loh, ben rata. Nah, ini loh. Apik cak warna ini ya. Hijau-hijau toska. Ya Allah. Iki aku ijone gak rada. Oh, iku durian iku. Iya. Nih, aku udah jadi nih. Nah, ya, kata-kata Sudah jadi tuh. Ini dia. lengket banget. Ini teman saya masih lengket. Kamu tambahin baby oil aja. Iya. Kalau enggak kamu masih uduk aja. oil. Hah? Hanya aku baby oil. Gitu. Enggak usah pakai baby oil kalau kamu masih kalau udah enggak lengket. Nih, lihat. Aku aja udah enggak lengket. Nih. Next. Lihat. Tada. Udah jadi. Ini aku juga jadi lagi, udah nggak lengket lagi. Umpret gak lengket. Coba mainan di sini. Coba kita mainkan di lantai saja. Miska. Ternyata sudah tidak lengket. Oke, bye-bye. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe. Bye-bye. Bye-bye. Ada adekku. Kita gitu dek. Iya ada. Sebentar di. Bye-bye.